Nyan partai nyan ladang, ladang peupeucah bansa. Nyan ladang untuk mita péng, ladang untuk mita jabatan bak RI. Maka oleh sebab nyan, lôn peugah sabe-sabe, meunyoe bicara ideologi Aceh Merdeka, sipak lam krueng di dalam, sipak lam laut raya di, bagaimana panglima, pengkhianat, malah kon pengkhianat tok, lôn tamah panglima tibang. Karena nyan dalam ideologi Aceh Merdeka, aib tu. Merah putih, Kafé, bunoe kafé neukheun, kafé. Deungoe ilée, deungoe ilée, bèk sok suci. Oleh, payah koh aju nyoe salah aju neupeugah haba, bèk sok suci. Droen tim sukses Jokowi, Republik Indonesia. Neupajoh péng. Droen tim sukses Irwandi, neupajoh péng. Neumeurumpok ngon Muldoko, neuuet péng. Peujeulaih peugah, bèk sok suci droen. Kon neujaweueb droen teuk. Lôn peugah droeneuh. Nyoe lôn nyan lôn tamah lom. Pakon lôn kheun nyan berdasarkan Al-Quran, ketika lam bahasa Indon, bahasa Melayu, pengkhianat. Tapi Layan. Molém han geupeureumeun. Ho lé jak han geupeureumeun. Peugah haba teuh tabiro, meutal bina idéh Rio paléng-paléng. Nyoe untông na lôn lawét nyoe kan, kana seumangat bacut ku Syeki. Pakai bèk peukafé-peukafé gob. Buka. Kali saya datang nanti berlanjut. Kamera. Tapi lôn selaku masyarakat bagi-bagi peugah haba beutôi. Na nyang Teungku Al-Fatih, na Teungku Basri. Jadi, tabagi-bagi watèe peugah haba. Masalah beda pendapat sabe lôn peugah, hana masalah. Cuman ulôn punya hak untuk menguraikan persoalan 17 thon MoU Singkil nyoe, nyoe ka phak luyak. Punya hak, bahasa lôn barangkapeue jeuet lôn peugah. Tapi nyang tamaksud uroe nyoe, persoalan Aceh uroe nyoe ka lam NKRI 1000%. Pakon? Karena MoU Helsinki nyoe hana lazim. Nyoe MoU Helsinki nyoe ilegal, kon berdasarkan state by state, kon antara negara ngon negara, tapi antara negara ngon gerombolan, ngon kelompok. Nyoe memang kreueh. Lé, kukoh beutôi lé. Kukoh, nyoe tanggong jaweueb bahasa MoU Helsinki ilegal. Berarti Republik Indonesia ilegal. Oke? Nyoe deal beuh? Nyoe deal nyoe. Peugah aju lom. Oke, maka deungoe ilée. MoU Helsinki lôn tamah kali, ilegal. Ilegal berdasarkan konstitusi negara Aceh. Kon berdasarkan konstitusi negara Indonesia. Berdasarkan konstitusi negara Aceh yang diperjuangkan oleh almarhum, ya Allah yarham, Teungku Hasan di Tiro. Bahwa ideologi Aceh Merdeka hana kompromi dengan musuh. Hana damé ngon musuh. Nyan ideologi Aceh Merdeka. Tapi ideologi Aceh Merdeka peue? Hak menyatakan sikap droe sebagai bangsa yang mendaulat ateueh gaki droe. Nyan ideologi Aceh Merdeka. Yang terjadi lam MoU Helsinki nakeuh jipeutamong ideologi Aceh Merdeka lam NKRI. Maka jih berdasarkan konstitusi negara Indonesia nyan ilegal. Karena pakon? Menyerah. Ideologi Aceh Merdeka menyerah lam NKRI. Oleh soe? Oleh gerombolan. Kon oleh bangsa Aceh. Kon oleh konstitusi negara Aceh. Tapi menyerah oleh gerombolan. Nyoe keuh jeuet keu masalah nyang paleng rayeuk inoe lam Aceh. Maka terjadi phak luyak. Rakyat terpecah belah karena dipeugöt partai. Nyan partai nyan ladang, ladang peupeucah bangsa. Nyan ladang untuk mita péng, ladang untuk mita jabatan bak RI. Maka oleh sebab nyan, lôn peugah sabe-sabe, meunyoe bicara ideologi Aceh Merdeka, sipak lam krueng di dalam, sipak lam laut raya di MoU Helsinki nyan. Karena nyan ilegal. Sipak lam laut raya, turunan-turunan jih, partai politik. Nyan haba hanjeuet, hanjeuet hana-hana mo. Nyan haba nyang geutanom lam doktrin ideologi Aceh Merdeka. Nyoe harôh neupaham nyoe ureueng. Oh, ureueng droeneuh galak, silakan. Lôn hana lôn larang. Silakan. Tapi meunyoe bicara lam ideologi Aceh Merdeka, hanjeuet lé bicara MoU Helsinki. Meunyoe bicara MoU Helsinki, hana peue jak peutamong lé lam Aceh Merdeka. Karena nyoe ka lagèe ie ngon meunyeue. Ka lagèe malam ngon uroe. Nyoe harôh neupaham. Jadi, pat nyang salah lôn uroe nyoe lôn bicarakan teuntang nyoe. Karena nyoe real nyang teujadi, Teungku meutuah. Nyan gubernur, kon gubernur Aceh. Gubernur Indonesia dipeuduek pengkhianat jeuet keu gubernur. Ureueng Aceh. Nyan bupati kon bupati Indonesia, Aceh. Nyan bupati Indonesia. Dipeuduek pengkhianat-pengkhianat jeuet keu bupati. Nyan partai, kon partai Aceh. Nyan partai Indonesia diboh nan ateueh nama partai Aceh untuk dipeukong sistem Indonesia di Aceh. Nyoe real lôn peugah. Beda pendapat, silakan. Hana masalah. Lôn hana lôn teunak droe, hana lôn kheun keudroe. Kemudian lôn kheun toh pengkhianat. Ureueng nyang peutamong ideologi nyang berdasarkan baiat dan sumpah. Lôn bicara hal nyan. Hana lôn keuluwa pengkhianat. Peutinggi lôn peugah habéh, nyang cok, nyang tanggong jaweueb daripada MoU Helsinki. Nyan keuh ureueng nyang jeuet takheun pengkhianat. kheun pengkhianat. Bèk neuhue, bèk neupeuluah ureueng droeneuh. Pakon lôn kheun Muzakir Manaf pengkhianat, malah kon pengkhianat tok, lôn tamah panglima tibang. Karena nyan dalam ideologi Aceh Merdeka aib teuh. Merah putih, kafé, saleuem bunoe, bunoe kafé neukheun, kafé. Deungoe ilèe, deungoe ilèe, bèk sok suci. Hôi lé, payah koh laju nyoe salah laju neupeugah haba bèk sok suci. Droen tim sukses Jokowi, Republik Indonesia. Pajoh péng. Droen tim sukses Irwandi, neupajoh péng. Neumeurumpok ngon Muldoko, neuuet péng. Meujeulaih peugah bèk sok suci droeneuh. Kon neujaweueb droeneuh teuk. Lôn peugah droeneuh. Nyoe lôn nyan lôn tamah lom. Pakon lôn kheun nyan berdasarkan Al-Quran, ketika lam bahasa Indon, bahasa Melayu, pengkhianat. Tapi lam Quran, "Wa man lam yahkum bima anzalallah, fa ulaika humuz zalimun, kafirun, munafikun." Bèk na kheun keu Mualem, droen pih munafikun cit, kafirun cit, lam kèe KTP RI, neumeukawen ngon Jawa, neuduek Bandung. Itugaskan lé Muldoko peukacau perdamaian u Aceh, na bèk berjalan poin MoU. Jadi nyoe lôn peugah, pakon jeuet dimeusu kafé, nyan kon lôn nyang peugöt kafé, nyan na lam Al-Quran. Jadi ureueng nyang ingkar, nyan kheun munafik dan musyrik. Ureueng nyang ingkar janji Allah, meujanji ngon Allah cok Al-Quran nyan ingkar. Maka lôn peugah, nyan berdasarkan Al-Quran na lhèe boh tahap. Musyrik, munafik, dan kafirun. Hana lôn kheun keu soe nyang harôh takheun kafirun. Ureueng nyang ingkar. Nyang bèk hana neupaham droeneuh. Na awak. Jadi ketika na neukheun, Muzakir Manaf neukheun meunoe, keu Malik neukheun. Na neukheun, neupeugah nyang nyoe, mangko bantah. Nyang hana lôn kheun bèk neupeugah. Nyang lôn peugah neukheun neurekam. Semoga saboh uroe jeuet sebagai debat lom. Jadi nyang lagèe nyan Teungku meutuah, maka pertanyaan jih uroe nyoe. Nyan MoU Helsinki nyoe han NKRI. Toh indikasi NKRI lôn peugah. GAM dibubarkan. Beudé dikoh-koh. Simbol negara digantoh keu partai. Nyan simbol negara nyan merah putih, apa kheun bintang buleuen. Digantoh keu lambang partai. Teungku Syeki, bèk salah lom, ka salah lom. Bendera bintang buleuen bak sot, Teungku Syeki, hana jak boh keu bendera partai. Bèk balek-balek sabe haba ni. Kau ni deungoe ilèe, peuhan ilèe. Bukan deungoe salah. Watèe hak lôn, watèe hak lôn peugah haba, enteuk neupeugah haba. Jadi bèk, meunyoe meunan koh-koh tu watèe lôn ka salah bak lôn sambung, nyan keuh neumat nyang salah nyan. Padahai ka awai koh. Ah, lôn sambung bacut treuk, siminèt treuk. Ah, siminèt. Ah, kemudian pakon lôn peugah nyan lambang negara ka igantoh ngon partai peue nyan, merah, hitam, putih nyang ka na lam partai Aceh. Iboh i teungoh-teungoh Aceh. Nyoe saban cit lagèe simbol negara kesultanan uroe nyoe na bak Malik Mahmud. Diboh Malik Mahmud i teungoh-teungoh, laén dikeulileng bak stempel, peue kheun cap sikureueng. Nyoe ka na Malik Mahmud i teungoh-teungoh. Berarti nyoe keuh inoe keuneuk robah sejarah negara. Beuneupaham, na cit jak seutôt bak stempel cap sikureueng ureueng Malik Mahmud i teungoh-teungoh iboh. Nyan keuh saboh pengkhianatan nyan. Hana dasar jih jeuet kesultanan inan. Karena nyan wali nanggroe adalah wali dipeugöt di Indonesia. Kon wali berdasarkan struktur kesultanan. Tapi ata nyoe bak stempel cap sikureueng nyan Malik Mahmud nyan na i teungoh-teungoh. Cuba buka inoe. Buka bak Hai Teungku Syeki. Ka stempel cap sikureueng, stempel wali nanggroe hana foto ureueng di dalam. Keujeuet bangai sabe lé droeneuh. Nan, nan si Malik Mahmud. Nan si Nan, beutôi, nan, beutôi. Beutôi, nan, nan. Tapi hana foto ureueng stempel. Hana lôn peugah foto, pane na lôn peugah foto. Stempel hana foto ureueng. Droeneuh nafsu bèk raya, pajan lôn peugah na foto ureueng. Ka na si Malik lôn peugah. Ka na si Malik, hana kukheun nyan wali, ka na wali sesat nyan. Nyan wali mafia nyan. Nyan mafia ureueng nyan, mafia Singapura. Iba nyang hana mafia, hana até geumat nanggroe. Nyang hana mafia, nyan hana mafia dikhianati keu nai Teungku. Soe khianat? Pane jak puroh droeneuh lé luwa kon ka MP GAM droeneuh aneuk buah. Oke, lanjut droeneuh. Kan ka juak Jakarta pun atoh ék neuh keunoe. Hana mupu api. Neupeugah nyang nyoe. Lôn jok, lôn jok keu Teungku Arjuna, siapa? Teungku Al-Fatih. 15. Assalamualaikum, Teungku. Mangat beugadôh pembahasan. Waalaikumsalam. Kiban. Warahmatullahi wabarakatuh. Hana pendapat walum. Nyoe gadoh lam dakwah tapi hana pendapat. Keupeue hana pendapat, teuma putra nyang tapeugah tanyoe hana ilôn, putra nyang peugah lé ureueng nyan gohlom teuh ilôn bak tanyoe. Meunan sagai jih. Nyoe gadoh tapeugah haba lam dakwah. Teungku Syeki beutôi na bak, Teungku Syeki beutôi na bak lôn. Atas dasar peue droeneuh kheun pengkhianat uroe nyoe dan semenjak kapan? Karena uroe nyoe ka berbicara tentang masalah nyan, sepengetahuan lôn lagèe geupeugah lé Teungku Imran, pernah droeneuh terlibat di dalam organisasi nyan, bahkan keu tim sukses Irwandi, bahkan. Jadi semenjak kapan droeneuh istilah jih, semenjak hana ibi jabatan atau memang semenjak neuteupeue atau pakriban lah? Hajra, bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Nyan jawaban ketika lôn peugah nyoe, peugah jih, nyan taseurah bak Allah, bila batil, bakal lôn hanco. Apabila hak nyang lôn sampaikan nyoe, Allah lindung. Nyan saboh lé. Maka, kemudian, lôn peugah, masalah lôn uroe nyoe jeuet keu Presiden RI sekalipun, jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati, jeuet, nyoe lôn hana persoalan, karena lôn kon peutinggi, kon ureuëng cok kebijakan daripada konstitusi negara Aceh. Nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe. Apalagi lôn hana jeuet keunan, sampai uroe nyoe lôn mantong jeuet keu bansa Aceh nyang menjalankan ideologi Aceh Merdeka. Nyan mat. Menyangkut na si ini, na si itu, nyan hana urusan interaksi. Nyan interaksi. Nyang jeuet keu tapersoalkan uroe nyoe, nyang teupat masalah uroe nyoe, nyang cok kebijakan untuk peuhentikan gerakan Aceh Merdeka, na kheueh peutinggi, na kheueh tingkat panglima. Lôn kon peutinggi, lôn kon panglima, tapi bansa Aceh di garis depan menjalankan ideologi Aceh Merdeka. Baik dari keturunan ma ayah lôn lam ideologi Aceh Merdeka. Lôn nyang ka keturunan droe tu tajak u luwa lam keturunan ideologi Aceh Merdeka. Tapi kon pengambil kebijakan. Tapi nyang cok kebijakan soe? Malik uroe nyoe karena dikudeta bak Wali Teungku Hasan di Tiro. Uroe nyoe Muzakir Manaf dikudeta bak Teungku Abdullah Syafi'i. Nyoe meunyoe lôn keuluwa. Nyoe awak nyoe nyang harôh tanggung jaweueb uroe nyoe terhadap persoalan Aceh. Bèk bak lôn. Keupeue lagèe tanggung jaweueb bak lôn? Lôn, lôn angkat kembali persoalan Aceh. Nyoe harôh neupaham. Lôn beujeuet keu macam-macam, lôn hana persoalan. Gara-gara ureuëng cok kebijakan, ureuëng pak luyak uroe nyoe. Meusipreuk bansa Aceh uroe nyoe. Na nyang plueng luwa nanggroe, na u Malaysia, na u ata tuwoe-tuwoe. Kenapa? Kebijakan MoU Helsinki membuat bangsa tercerai-berai uroe nyoe. Tentera dibubarkan, beudé dikokoh, beudé rakyat. Beudé rakyat le that dipeubloe, jeuet keu péng awaknyan, jeuet keu jabatan awaknyan. Nyoe real lôn peugah haba.